eins og ég segi, ég heiti Daníel Örn, ég alltaf kallaði Danni, bara svo sem hreinu Danni. Við ætlum núna bara að hafa pínu spjall og síðan ætlum við líka að gefa ykkur tækifæri á að spyrja spurninga, þannig að þið getið byrjað að hugsa. Núna með breyttum áherslum í verkalýðshreyfingunni sem að hefur verið að koma upp, þá heyrir maður svo mikil svona ný fyrir fólk eins og mig en samt gömul og hérna, gömul og góð hugtök og orð sem að hafa verið svolítið hallærislega í gegnum tíðina, hafa verið svolítið jafnvel svona pínu tabú. Hugtök eins og stéttabaráttu, maður að heyra hugtök eins og millistétt, verkalýðsstétt, það er alltaf verið að tala stétt og stéttaskiptingu núna. Og þess vegna fengum við hann Guðmund Inga og mér langar bara að spyrja, Guðmundur, hvað stétt? Þegar stórt spurt. Herðu, svona áður en ég byrja, ætlum nú bara kannski að kynna mig aðeins betur, sko. Ég heiti sem Guðmundur Oddsson, er alltaf kallaði Gummi. Sem sagt með doktorspróf í félagsfræði og mitt helsta hugðarefni sem sagt stéttir og stéttaskipting og ég skrifaði sem sagt doktorsritgerðina mína sem sagt hugmyndir Íslendinga stéttaskiptingu. Og var sem sagt lærði í Bandaríkjunum í 10 ár og var sem sagt lektor við Northern Michigan háskóla í 3 ár. En síðan kusu þeir þennan fávita Trump og þá var kominn tími til að flytja heim. Þannig að ég sem sagt flutti heim í fyrra með fjölskyldu og hund. En ég sem sagt hef haldið áfram að mínum rannsóknum, ég sem sagt núna dósentu í félagsvísinda og lagadeild Háskólans á Akureyri og sinni sem sagt þar annars vegar mínum rannsóknum sem sagt á stéttaskiptingu og hins vegar sem sagt lögreglunáminu þar, þannig ég líka rannsóknum á lögreglunum en það ekki það sem ræðum hérna í dag. En stétt, þetta finnst mér alltaf jafn merkilegt að skuli vera feimnismál, þetta orð stétt, og stéttaskipting því að já, sko, fyrir það fyrsta þá er þetta félagsfræðingur og stéttar hugtækið vinsælasta hugtak félagsfræðinnar frá upphafi og þrátt fyrir það þrátt fyrir þetta sé vinsælasta hugtak félagsfræðinnar frá upphafi þá hefur félagsfræðingum ekki tekist að sammælast eina skilgreiningu á þessu fyrirbæri og það mun ég ekki leysa hér í dag. En aftur móti til þess að við getum haldið áfram með þetta samtal að þá get ég sagt ykkur það að félagsfræðingar myndu allir fallast á þá skilgreiningu að stétt sem sagt hópur fólks sem að deilir sambærilegum kjörum og tækifærum. Og þegar við erum að tala kjör þá erum við engum að tala efnahagsleg kjör sem stjórnast af þáttum að borðu við eignarhald, sem sagt, já, tekjur, starfstétt og jafnvel menntun. Þótt að þarna, þegar efnahagslegu þáttunum sleppir að þá fara félagsfræðingar að vera aðeins svona meira ósammála. En það er líka mikilvægt að hafa í huga þegar að félagsvísindamenn, ekki bara félagsfræðingar, bara félagsvísindamenn er að tala orðið stétt, að þá eru við sagt, að greina fyrst og fremst sagt, kjör fólks og tækifæri. Það ekki verið að leggja gildismat á eins og að millistétt sé eitthvað betra heldur en verkamannastétt eða hástétt sé eitthvað betra. Það stundum gert svona af almenningi. Þegar fólk á Íslandi skirrist við að nota orðið stétt, þá er það eiginlega að segja nei við að flokka fólk einhverja virðingaröð. En þegar félagsfræðingar er að svona stétt greina svona eins og ég þá er verið að horfa á sem sagt kjör fólks og tækifæri. Vona að þetta hefur komið okkur eitthvað áfram? Já, þetta er ágætt. Ég ætla að fá að sækja hækjuna mína fyrir ekki. Ekkert mál. En bara svo meðan þú ert að opna hækjuna þína þá get ég haldið áfram. Þetta er eins og ef við nota líkingamál. Þegar við erum að horfa á enska boltan. Og ef við myndum til að segja, einhverjir halda því fram, þóttu því séu fáir með við nýjustu tölur sem ég hef, að tækifærin séu jöfn á Íslandi. Og mér finnst alltaf jafn einkennilegt þegar fólk heldur þessu fram. Þetta svona eiginlega eins og að segja að öll liðin í enska boltanum hafa jafnan möguleika á að verða meistarar eða komast í Evrópukeppnina. Meðan við vitum auðvitað að ár eftir ár er alltaf þetta sömu lið sem að raðast í efstu 5 sætin, meðal annars vegna þess að nú að til dæmis Manchester City í fullta peningum. Þannig við bara vitum að þeir eru í topp 3. Þetta ekkert ósvipað eins og stéttakerfið virkar. Það endurskapar sig frá kynslóð til kynslóðar
og þannig að reyna að tala um veist, jöfn tækifæri og svona er bara tómt mál. Það væri raunin eins og að segja, já það allir jafn mikla möguleika í enska boltanum vegna þess að bæði liðin byrja með 11 mennina. Búið, þarf ekki að ræða það meira. Akkurat. Já, takk. Hérna, og þú talar já, þessi jöfnu tækifæri, þú veist, en hvernig birtist stéttskipting svona á Íslandi þá helst svona hvernig var það, í daglegu lífi fólks bara svona til að setja þetta í breiðara samhengi að þá auðvitað hafa verið gerðar rannsóknir á Íslandi alveg síðustu 40 ár á ýmsum þáttum sem snerta stéttaskiptingu og við vitum að á Íslandi rétt eins og í öðrum vestrænum kapítalískum þjóðfélögum birtist þetta á rauninni á öllum sviðum mannlífsins og eins og Max Weber myndi segja sko að stéttarstaða fólks hefur áhrif á lífsmöguleika þeirra og við erum ekki að tala um einhver svona nauðhyggju að stéttarstaða ákveði afdrif fólks heldur þetta svona, við erum að tala um tölfræðilega svona líkindahugsun þetta bara rétt eins og einhver sem að fæðist inn í verkamannastétt líklegri til þess að vera í verkamannastétt sem fullorðinn maður heldur en einhver sem fæðist inn í efri millistétt. Þetta sjáum við Íslandi eins og annars staðar. Svona sem dæmi að þá gerði Stefán Ólafsson doktorsritgerð hérna kringum 1980 þar sem hann var að skoða afdrif fólks út frá stéttastöðu foreldra þeirra. Og það til dæmis kemst hann að því að sá sem að fættist inn í efstu stétt eins og hann flokkaði það sérfræðinga var 150% nei var 150 sinnum sonur manns í sérfræðingastétt var 150 sinnum líklegri til þess að enda í sömu stétt sem fullorðinn heldur en að sonur verkamanns að enda í þeirri stétt sérfræðinga sem fullorðinn Því svona birtist svona þessir, komur að kalla þetta, stétta hindranir. Já, já. Þetta er bara eitt dæmi. Sér vitum við það að á Íslandi þá birtist ójöfnuður í heilsufari. Ófaglærðir og fólk sem að vinnur í láglaunastéttum til dæmis býr við verra heilsufar. Líklegra til þess að sína ýmsa líkanlega kvilla, líklegra til þess að lifa skemur. Það er rannsóknir sem að sýnti út frá menntunastigi. Þetta birtist alveg eins á hinu Norðurlöndunum og miklu skýrar til dæmis á Bretlandi og í Bandaríkjunum. Það getur munað 10 árum eftir starfstétt á sömu stöðum í Skotlandi til dæmis. Já. Og bara mjög mikilvægt að hafa í huga að það er ekki eðlismunur á Íslandi og öðrum vestrænum kapitalískum þarna löndum. Það gæti verið einhvers konar stigsmunur á Norðurlöndunum, kannski miðað við Bretland og Bandaríkin, en það er ekki eðlismunur. Já, ég var að grúska svolítið fyrir þetta samtal og ég datt inn alveg stór skemmtilega BR-ritgerði í sagfræði sem að fjallar sögu skýringar Sigmundar Davíðs Gunnlaugssonar sem að mæli með og mjög skemmtilega og en þar einmitt talar hann það að félagslegu hreyfanleiki sé svo mikill á Íslandi af því að það lítil sem engin stéttskipting. Hvað finnst þér þá fullyrðingu? Það eitthvað til í henni og síðan þetta óbáttleg ofur einföldun, skulum orða þannig. Svo ég vitna aftur í þessa ritgerð sem að Stefán gerði, að þá sýnir hann fram á það að félagslegur hreyfanleiki á Íslandi svipaður og hann í Svíþjóð. Okay? Það að segja tiltölulega mikill í alþjóðlegum samanburði, en samt þegar það að rýna í gögnin að þá verður vart við ákveðna svona félagslega lokun, eins og til dæmis hann skipti íslenska þjóðfélaginu upp í þrjár stéttir í einum kaflanum og sýnir fram á að 2/3 svona verkamanna verða verkamenn sem fullorðnir. Efri stéttin var fjölbreyttari en aftur móti sýndi þessi ritgerð fram á tiltölulega mikinn félagslegan hreyfanleika.
og í dag er staðan þannig að það tiltölulega mikill hreyfanleiki í kerfinu í alþjóðlegum samanburði en það þýðir ekki að áhrifa stéttaskiptingar gæti ekki við, heldur þýðir það einfaldlega að áhrifa stéttaskiptingar gætir allstaðar. Já, akkurat, nákvæmlega. Þannig að jafnvel, þetta svona, hvernig orðatiltækið, þannig að lengi má böl bæta með að benda á annað, skilur við, svo segi, já, þú veist, það ekki stéttaskipting á Íslandi vegna og svona verri í Bretlandi. Það heldur ekki vatni, sko. Nei, algjörlega. Svo sannarlega, sko, og við sjáum þetta rosa mikið, náttúrulega, þú veist, nú erum maður að fylgjast með, hérna, nú erum maður komið svolítið mikið og er að pæla mikið í hérna, ég sem sagt varaborgarfulltrúi Reykjavík og að fylgjast mikið með hérna hvernig starfsfólk að hafa það og vegum skóla og frístundasviðs þessa dagana. Já. Og maður sér alveg þvílíka bara við skulum bara kalla bara bugun. Mm-hmm. Þannig að hérna maður þetta svolítið svartu hvítu að það þú veist þó að það sé betra annars staðar að það þýðir ekki að það sé endilega gott hérna. Nei, nei. En hérna mér langar líka að spyrja sko þú veist hvernig getur maður Hvernig maður fundið fyrir stéttskiptingu á eigin skinni í dag, veistu hvað ég á við? Já. Hvernig geti ég séð þetta í mínu lífi? Í þínu lífi? Sko, eins og ég opnaði að fór að tala að stéttaskipting rauninni litar allt okkar líf. Og þá má ég að segja það að þeir sem að finna fyrir helsi stéttastöðu, finna þetta frekar á eigin skinni heldur en þeir sem að njóta þess frelsi sem að felst í stéttastöðunni. Þetta bara rétt eins og gagkynhneigðir, hvítir, miðaldra kallmenn finna kannski síður fyrir kynjamisrétti. Og á hverju skildi það nú vera? Ja, skilur við. En þetta birtist á margan hátt eins og til dæmis að stéttaskipting erfist. Og endurskapast frá kynslóð til kynslóðar. Og þess vegna skiptir svo miklu máli að eignaskipting á Íslandi er með því ójafnasta sem þekkist á byggðu bóli. Það má vel vera sem er rétt ef við horfum bara á tekjur frá vinnu, sem sagt vinnutekjur. Vinnutekjum á Íslandi í alþjóðlegum samanburði er tiltölulega jafnt skipt í alþjóðlegum samanburði. Aftur á móti þegar við förum að bæta fjármagnstekjum og svona inn í að þá er það ójafnast leikurinn, en aftur á móti við horfum á skiptingu eigna á Íslandi, að þá er hún mjög ójöfn. Ef við til dæmis tökum bara hreina eign og tökum tillit til neikvæðrar eiginfjárstöðu, að þá eiga ríkustu 10% á Íslandi 70% af allir hreinni eign. Okay? Og hvernig finnum að þetta á eigin skinni? Jú, þegar þú ert farin að erfa eða ekki erfa á milli kynslóða, að þá rauninni ert þú annað hvort að byrja langt fyrir framan rásmarkið eða langt fyrir aftan rásmarkið. Og þess vegna segi ég alltaf að við Íslendingum við einblýnum of mikið á hversu innan gæsalapa, jöfn, tekjuskiptingin okkar er, en gleymum því hversu ójöfn eignaskiptingin er. Því að og eignaskiptingin hún er miklu afdrifaríkari því að hún erfist. Hún er það sem býr til ójöfnuðin í næstu kynslóð. En það er líka annað sem að erfist félagsfræðingar eins og ég þetta horfa á að stéttastaða snýst ekki bara krónur og aura heldur líka svona óáþreifanlegri hluti eins og til dæmis menntun og svona og svona sem dæmi bara ef ég tek dæmi varandi mig að þá er ég að fyrstir í minni fjölskyldu til þess að fara í háskóla og það er þetta ákveðin áskorun að geta ekki þú veist hafi ekki fullt af fólki í kringu sig sem hefur farið í háskóla sem getur sagt hvernig það batterí virkar sko. Þannig að það hefur ákveðnar áskonur í för með sér og ef að fólk vill svona skoða rýningur að harða tölur að þá væri ekkert svo galið að skoða bara brottfallstölur í framhaldsskólum og háskólum á Íslandi. Ég veit ekki til þess að það hafi verið sannarlega gert en það kæmi verið alls ekki óvart að við byrta sama minnstur þar, hér og annars staðar. Að brottfallið mun hærra meðal fólks sem er sem sagt, svona, eins og Kanye kallar first generation college students. Já. Bara einfaldlega vegna þess að fólk bara finnur sig nýtt á nýjum stað og veit ekki alveg hvernig að fóta sig. Mm-hmm. Já, algjörlega. Maður þekkir við fjölmörg dæmi þess að fólk sem kemur úr efnaminni fjölskyldum þá náttúrulega þarf að fleita sér áfram
í skóla og þegar það, ef það klárar háskólanum þá kemur það út með hérna, þú veist, himinháar námslánsskuldir, það kemur út með eitthvað svona viðbótalánsskuldir frá Gamma eins og við fara að tíðkast núna sko, og jafnvel smálán og ýmislegt til að bara til að rétt ná að brúa þetta, þannig að auðvitað sjálfsögðu er þetta aukið álag. En hérna, við höfum alltaf lifað við stéttaskiptingu, þetta er bara staðreynd og hún er miklu skýrari svona, maður horfir í gamla dag, lénsherran og allt þetta. En þú veist, ég veit ekki, kannski svolítið erfið spurning, en þú veist, er þetta eitthvað svona eðlilegt ástand, er þetta eitthvað svona náttúrulögmál, skilur, er þetta eitthvað í manninum að skipa okkur niður í svona hópa einhvern veginn? Já, þetta er mjög góð spurning. Ójöfnuður er ekki náttúrulögmál. Mannleg samfélög hafa þetta búið við ójöfnuð allt frá því að landbúnaðarsamfélög komið til sögunar. Fram að landbúnaðarsamfélögum voru með samfélög fólk sem átti ekkert og átti ekkert. Eftir landbúnaðarsamfélög eftir farin að koma með svona haves and have nots, þar að segja ríkir og fátækir. En ójöfnuður er ekkert náttúrulegt. Aftur á móti er svona misskipting, hún hefur verið réttlætt í gegnum tíðina með því að láta eins og það væri náttúrulegt eða eitthvað sem að Guð hefði lagt blessun sína yfir, sko. Mm-hmm. Ég meina talandi um lénskipulag og svo framvegis. En þetta frá með iðnbyltingunni og frá með að við höfum haft þetta kapitalíska iðnaðar eða síðiðnaðar samfélag, að þá er þetta bara mjög skýrt að ójöfnuður er mannanna verk og við höfum bara sjáum það með að gera svona þver þjóðlegar rannsóknir á ójöfnuði, að þú sérð alveg að við getum stjórnað ójafnaða stíinu, eins og það er ekkert náttúrulögmál að 5% á Íslandi eigi vera fátækir eða 9% eða hvernig sem það er. Ég meina, í ríkasta landi í heimi, í Bandaríkjunum, innan Gæsalpa, þá er næstu því eitt af hverjum fjórum börnum lifi við fátækt. Samt í kaka það risastór. Þannig að þetta er raunni ákvörðun, og ég ætlum að segja að svona hlutir eins og barnafátækt, fátækt meðal aldraðar, að þetta er raunni stjórnvalds ákvörðun. Hvar þú ætlar að draga mörkin, sko? Þetta er svo, til þess að með Frakkland og Bandaríkin, við berum þau tvö lönd saman, að þá er áður en að ríkið stígur inn og skattar og endur dreifir tekjum, að þá er barnafátækt hærri í Frakklandi heldur en í Bandaríkjunum. En eftir að ríkið stígur inn í og skattar og endurdreifir, að þá er sérst barnafátækt búin að hrapa úr meira en 20% niður í sko 7 eða 8, en aftur múti í Bandaríkjunum að þar dettur þetta niður um 1-2%. Þannig að við hérna bara sjáum hvað ríkið getur gert, og það er enginn að fara að segja mér það að frakkar sé eitthvað duglegri heldur Bandaríkjamenni eða öfugt, þetta bara snúist bara um einstaklinga, þetta snýst þetta fyrirkomulag sem við byggjum utan allt þetta, sko. Það er einmitt mjög sterkar verkalýðshreyfingar sem hafa passað upp á hérna réttindi þarna úti. Já, og það gæti kannski verið smámunur þar á frökkum og sem áttu úti Bandaríkjamönnum, þar sem að sko þarna held ég hlutfall fólk sem er í stéttarfélögum sko hefur hrapað niður fyrir 15%, sko. En og náði aldrei hærra heldur en 35% á 7. áratugnum, sko. Já, það er svakalegt. Já, gott hérna. Það er einmitt sko, veist, þessi ójöfnuður, þú veist, þetta er einmitt, við höfum verið að tala svolítið um það í Eflingu, þannig hérna, það vil setja hérna svona, þetta er orðið sem að ég er ekki nógu hrifin af, ég hef lengi verið að leita nýju orðið, en það er ójafnaðar stuðull, sem við þurfum að setja sem einhverja rauða línu, svona forsendubrest, sko, sem við hérna höldum að geti, sem sagt, já, aukið jafn í landinu og síðan varandi, hérna, þú talar hvað ríkið getur stíð inn í, að þá er bara setningin sem kona mín er að vera algjörlega geðvik á, og ég, af því að ég segi þetta alltaf, þetta er bara spurning pólitískan vilja. Já, já, já. Þú eru bara að vilja það. Já, já, sko, það er áleitin spurning hvort að Ísland geti talist meðal norrænu velferðarríkjana vegna þess að við skerum okkur úr þessum hópi á veigamiklum sviðum, en það sem að Norðurlöndin sem heild hafa gert, það sem að önnur vestræn ríki hafa sem sagt gert minna af,
er sem sagt að við höfum, og þá er ég að segja við sem Norðurlandabúar, við höfum dregið grunnlínu ójafnaðar mun hærra heldur en í öðrum samfélögum. Okay. Og sem að þýðir að í alþjóðlegum samanburði auðveldara sem sagt, að vinna sig upp hér heldur en til dæmis ef við að bera okkur saman við landis og bandaríkin sem að dregu grunnlínu ójafnar mjög neðarlega. Og við auðvitað sjáum það að það miklu erfiðara að vinna sig upp úr fátækt í einu svokallaða landi tækifærana bandaríkjunum heldur en til dæmis í Noregi eða Danmörku og brandarinn auðvitað sá að ef þú vilt upplifa ameríska draumina þá þarf til að flytja til Danmörkur. en ég bara bara ekki viss og vil alveg höggva í sama knérun og Harpa Njáls að ég ekkert viss að Ísland geti sagt að við tilheyrum eða séum miskvöld með báða fætur í norræna módelinu. Við erum kannski enn með eitt fótinn en ég ekki viss að við rísum þetta í nafni að við þarna séum þarna inni sko. Til dæmis með þessar tekjutengingar sem við erum með þegar kemur að svona félagslegum tilfærslum og skal ég segja þér að stuðningu við námsfólk til dæmis Danir gera miklu betur við námsfólk heldur en við sko. Já, mér alveg frá menntaskóla, já. Já, algjörlega. Hérna, ertu með einhverja hugmyndir hvernig við gætum orðið hérna partar af norrænu módeli? Ég held við getum bara lært af frændum okkar sko. Að þarna þetta eins og til dæmis við fyrst menntist á þetta með þarna námsmennina að námsstyrkir og bókstaflega að styrkja sérstaklega vel við námsmenn sem að hafa lítið á milli handanna. Þannig að okkar námslána, námsstyrkja kerfi hvað svo vill kalla þetta rísundi nafni sem svona félagslegt jafnaðartæki. Ekki orði heldur bara á borði sko. Já, nákvæmlega. Hérna hvað ég að sjá? Hérna já, mér langar svolítið að koma með spurninguna sem að þér fannst hérna svolítið loðin og erfitt að svara þegar við vorum að spjalla. Að hérna einhver svona menningamunur á milli stéttanna. Já. Ég ætla að vitna í rannsókn sem var gerð hérna 1974, hún heitir Dóra Bjarnason og þetta var massæsti ritgerð sem bara heitið, eða ber heitið ennþá, hún er þá til, jöfnuður í lagskiptu samfélagi og hún tók skal ég segja þér viðtöl við fólk og ein kona sem hún tók viðtöl við sagði, það er bara til tvær stéttir, kurteist og kúltið vera fólk og svo hinir. og síðan hélt hún áfram en ég vil ekki segja meir þetta því ég ekki snoppuð mér finnst þetta svo æðislegt komment vegna að hún er í svo fullkomin í þversvögnum við sjálfa sig sko að þarna að hér eru þetta komin að kjarna málsins á hverju fólk vill ekki tala stétt vegna þess að þeirra svona leikmennina gæsarlega almenningu talar stétt að þá fer það svo fljótt að tala virðingarröð og eitthvað manngildi og svona og ég skýrist sjálfur við ég vil ekki tala stétt á þeim nótunum vegna þess að sem ég þegar ég að gera mína stéttgreiningu þá ég ekki að leggja gildismat á veist, hvor betri og bla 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 siðferðisdóma og eitthvað svona sko en hérna koma en hérna svona lekur inn í umræðuna þetta tal skilurðu hvers konar menning sko hámenning og lágmenning og allt þetta. En aftur á móti sína rannsóknir alveg fram á það að menningarneysla milli stétta mismunandi. Áhugi fólks á klassískri tónlist ekki hinn sama í hinni svokölluðu verkamannastétt eða í eða við getum kallað efri millistétt eða áhugi á bílum og svo framvegis. Við sjáum það alveg og þetta er skýrast á hérna komur að segja á svona endum hérna stéttakerfisins sko efst og neðst en aftur á móti í hinni svokölluðu millistétt að þar verða línurnar mjög svona loðnar sko. Þú veist, allt,
svo maður leggir nú gildismat til að öll besta menningin sem svo kemur frá neðri stéttunum, svo blues og rock og gallabuxur. Blues og rock og gallabuxur, allt þetta, já. Allt þetta er alltaf besta, sko. Hérna, ég var að velta fyrir mér núna, hvort hefum að, hérna, alltaf hvort að fólk hafa ykkur spurningar. Það væri bara frábært, sko. Ég held að fólk sé dauðlega þetta og hlusta okkur blæra. Hafið þið eitthvað sem þið viljið spyrja, já? Viðar, alltaf þú ekki að ganga á milli með... Það kemur að hérna Viðar, sko, hvernig? Já. Já. Við... Það var að hafa Viðar líka frá. Já. Við erum þessum bara. Já, ég ætla að segja. Tala bara hæða. Já. Ok. Og ég nú fæddi 44. Ég taka það fram strax. Þannig að ég tel mig hafa svona aðeins lífsreynslu. Ég starfaði líka dálítið mikið í verkefnisreyfingunni. Í vallanskeið, já bara mjög landskeið. Og hérna alltaf svona ég sem pólitík. Sko mér finnst eins og stéttaskipting sem ég eins og ég með hana. Hún sé fann að þróast mikið meira í gegnum afkomum og fjármagn. Heldur við það? Ég er alveg upp úr fátalandalandi, eskifirinn á náttu tegi. Það var stéttaskipting svolítið hrein. Það voru sko embættismennir og svona toppútgerðarnir. Það var hægt að takast á við þetta lið sko. Með vissum hætti sem ég ætla ekki að segja hér. En hérna. En ef þetta finnst þetta að vera vitlega skilgreiningamur, sko, þannig bara lesið að segja núna, sko. Ég segi þetta að vera hárrétt skilgreininghjáður og kallast á við rannsóknir á stéttaskiptingu bara á Vesturlöndum almennt. Að það fyrstu svona stéttalíkön sem eru sett fram einmitt í kringum, eða sko, sem eru kannski að hvað þróast á þessum tíma, draga einmitt ákveðna svona línu við, sem sagt þar myndu kalla svona verkamenn sem að vinna svona blue collar vinnu sem sagt við erum að tala hvít flippa og blá flippa sko að já að þarna að þar var kannski aðal skiptingin sko já þetta, ég held þetta bara við taldum svona viðeigandi bakgrunns tónlist þarna já en þarna en aftur á móti það sem hefur gerst frá þessum tíma er að þeir sem að sinntu svona skrifstofuvinnu og svona meira svona hvítflipa vinnu sko, að þau störf hafa orðið svona meira svona rútíneruð og einhæf og þetta stundu kallað sko örega væðing. Þannig að, það sem að var hægt að draga dálítið skýra línu að þeir var í verkamannastétt sem unnu með höndunum, erfiðisvinnu og svona að oft einhæft að svona þjónustu störf í dag láglauna þjónustu störf eru farin að einkennast af þessu sama og gerði á þessum tíma þannig að þessi skipting er orðin miklu óskýrari heldur hún var og nú er talað að kannski aðal skiptingin sé á milli sem sagt þeirra sem að rauninni bara rétt draga fram lífið sko burt sér frá því hvers eðlis vinnan er og svo efri millistéttarinnar og upp. Þannig að já, og þetta eignarhald og öllur er orðið óskýrara, þannig að það er erfiðara að henda reiður á þessari skiptingu hætti í miðunni, en aftur á móti kannski bilið á milli ríkra og fátækra er orðið skýrara. Ertu sammála þessu? Já, þetta er bara það sem ég hef fælt mikið í þessu. Já. Og mér finnst þetta að vera að fara að ná líka sko inn í það samfélag sem ég kom inn í. Og það er meðal eldra fólks sem er alveg gífurlegt misjæmt ástand hjá. Já. Svo ekki sem er svona. Þar er púra stéttaskipting. Ég ætla ekki að fara að halda langa ræðum það sko en ég gæti það. Já. Og þar erum við auðvitað farin að koma inn í sko lífeyrissjóðina og eignir sem er farið að greina á milli. Þetta smottir sem að eldri borgar að fá frá ríkinu sko sem er farið að ríða bakamunin, það er oft eignirna sko. Já. Já. Bara svona einstutt, en þú veist, bara svona, ég var hlustaðið með datt bara hug, en er þessi stéttskipting, er hún að aukast á Íslandi?
það fyrir eftir hvernig þú horfir á það. Ok, en ég myndi segja já. Mér finnst stundum, ég búin að segja þetta og hvert þið vill heyra, mér finnst ég vera staddur árið 2004-2005. Við erum í svona svipari stemningu og þá. Ef við horfum á, nú ætlum ég að fara í svona söguferð. Á millistríðsárunum, 1927 til dæmis, og þá nú ég að vitna í bara öndvegis hver, sko, sem að þarna, Stefán Ólafsson og Arnaldur Sölvi Kristjánsson gáðu út fyrir skömmu, ójöfnuður Íslandi, að þeir séðan svo skoðuðu skattatölu frá Íslandi 1927 og 1937 og skoðuðu eignaskiptingu Íslandi. Þáttu kemur í ljós á millistríðsárunum að eignaskipting á Íslandi var næstu jafn ójöfn og í Bandaríkjunum. Sem verður nú seint þekkt sem eitthvað jafnaðar samfélagi þegar kemur að skiptingu geðana. Mjög ójöfn, að munna bara einhverjum 5% stigum þarna 1927 í maður rétt, á Íslandi og í Bandaríkjunum. Og svona ekki gleyma því, 1927, þetta the Roaring Twenties í Bandaríkjunum, rétt fyrir Wall Street hrunið og gríðalegur ójöfnuður. Og Ísland á þessum sama tíma með álíka ójöfna eignaskiptingu. Ok? Ekkert ósvipa ástand 10 árum setna 1937 aftur móti jafnast eignaskiptingin og tekjuskiptingin á Íslandi mikið eftir setna stríð og það þetta hefur með það að gera meðal annars að kaninn kemur hingað og fjárfesti mikið í innviðum og verður svona setni bylgja iðnvæðingarinnar nóa atvinnu að hafa og innviða uppbygging og jöfnuður hérna eykst mikið og þá má vel að segja frá seinna stríði og til 1995 ég sé kannski það tímabil í Íslandssögunni þegar við risum undir nafni sem jafnaðar samfélag. Það að segja að við bara við miðum við tekjuskiptingu og eignaskiptingu á Íslandi samabori við önnur lönd. Og við erum öll hérna nógu gömul til að muna hvað gerir síðan frá miðjum 10. áratugnum og fram að hruni einkavæðing göngum í EES fjórfrelsið, skuldasöfnunin og allt þetta og ójöfnuður eykst hérna hröðum skrefum frá semst miðjum 10. áratugnum og fram að hruni og OECD talar að ójöfnaður aukningin sem verður í Íslandi, hún á sér hvergi hliðstæðu. Og þá erum við að tala eins og þú varst að nefna, fjármagnið. Það sem að kyrði áfram ójöfnaður aukninguna á Íslandi voru fyrst og fremst fjármagnstekjur. Ok? Og svo í hruninu að þá jafnast tekjuskiptingin. Við förum frá því að vera með mjög ójafna tekjuskiptingu þarna 2007-2008 og síðan búm, dettur hún niður og alveg bara 2010-11 erum við komin á svona stað svona sem við þekkjum. Gínistuðlinn, svo kallaðið er komin á svona kunnulega slóðir. Aftur á móti er þessi tekjuskipting farin að ójafnast og gerir það vegna þess að hlutur fjármagnstekna hefur aukist á svona uppgangstíma og þetta stefnir allt upp á við en það sem gleymist í þessu að eignaskiptingin í Íslandi hún varð ójafnari og ójafnari fram að hruni það dró bara lítillega úr henni eftir hrun og skipting eigna á Íslandi í dag árið 2018 talsvert ójafnari en hún var til dæmis 1997 fyrir 20 árum. Þannig að því leiti, ef við erum að horfa á hlutdeild ríkustu 10% af hreinni eign, þá er bilið á milli ríkra og fátækra að aukast. Og þá má líka þetta halda því fram að, sko, hérna, að millistéttin, ef við erum að horfa á svona miðgildistekjur, að hún sé að minga. Þannig að ég myndi segja já. Það eru konar tvær spurningar í viðbót. Já. Sorry, it's gonna be in English. Oh, thank you. Anna Mariankowska, I'm a member of the board of Weblink also. And Saga is providing the translation okay. Like on the screen. So what I'm lacking here, it's like better definition of a class in here. Mm-hmm. Because we cannot reply as... like, you know, following Ian MacKenzie, for example, the theoretician, theorist who said that we cannot repeat the song of Marx of yes. a class. Like, we cannot feel to the same scheme because we are in a different times, mm-hmm. in a different conditions. Perfect. And also, I think that Iceland has kind of laboratory conditions to describe a class and also to make some changes in
in the situation of workers, yes. Because we are so isolated, we've got another currency that we can manipulate also in a different way than another country. So it's not so easy to compare to European history of a class or to American history of a class, and I think it's not necessary. So what we can do now, using you as a sociologist, we can play this imaginary game. Can we define a class by inequalities or differences in Icelandic society? And I would like you to take also the condition of migrants and how they are fitting the class structure in here, because this is kind of different. Some migrants are coming as very educated, middle class or high class people, and here they are finding basic jobs because this is not so hard to, you know, skip the class difference because they are not Icelandic. So it's like, I think we should define it as another class also in here. And because of migrations, we've got this blurred class borders, let's say. And we can try to define it in here. And what do you think about defining a class by the level of debts? So this is another question. Three huge questions. So thank you. Challenging questions. And please let me know if I'm going off track. Okay. So we class analysts are always arguing with the ghost of Marx. Okay. I'm not a Marxist scholar. Okay. And it's interesting to note that Adam Smith, the high priest of capitalism, did class analysis way before Karl Marx. Okay, of course, the class system will operate differently in different contexts. And as the theorist that I draw upon the most is Pierre Bourdieu, and he would argue that class is obviously about more than just economic capital. Okay, it's not just about how much you own or how much you earn. Okay. And I like his idea of cultural capital, okay? And when I've been thinking about the situation of migrants in Iceland, who now constitute about 18% of working hands in Iceland, I'm developing myself the concept of civic capital, okay? Because when you come in a country like Iceland or any other country that is not your own, you need to be able to mobilize your other capitals. Okay, so let's say that you come in as very educated to Icelandic society, which means that in your society you have high cultural capital, because education credentials are institutionalized cultural capital. Then you come to Iceland and you can't use it because you don't speak the language, you don't know the customs, you do things a little differently. I argue that's because what's lacking here is the civic capital, access to society's institutions to be able to allow you to mobilize all your other capital. That's why we have, let's say, overqualified migrants working jobs that, you know, in their home country, they wouldn't be, okay? So I say that, a class structure, whether it's classes on paper that someone like me would draw, needs to account for that, because otherwise, you know, it lacks context. Do you see where I'm going with this? Yes, so like Habitus, it can be translated. Yes, in a way. Very Habitus. Mm-hmm. Exactly. So, you know, because it could work like that, but it's not it's not going to be translated to another condition, right? Exactly. And as part of my dissertation, I did say that part of the Icelandic national habitus is this idea that we are relatively classless. Okay. So part of your habitus also becomes the taken for granted ideas that you have as a native of a certain society.
Okay, and these ideas can be wrong, you know, obviously. Okay. Já, komið í sæl, ég heiti Anna. Fyrst að nú búið að minnast á class difference með útlendingum, þá langaði mig að taka kvennavinkilinn á þetta. Til dæmis eru, það virðist eins og svona hefðbundin kvennastörf, þau eru yfirleitt verð launuð og nú eru útlendingar farnir til dæmis að vera mjög mikið eða bara aðalega, eða, já, til dæmis í umönunarstörfum. Kennarar eru orðnar rosa mikið stór kvennastjétt, kallarnir eru stórum hluta hættir að vera kennarar meðal annars að því að launin eru svo lág. En samt á sama tíma eru konur í miklu meiri hluta í háskólanámi en það rosa barist gegn því að þær fái sko laun við hæfi í störfunum. Við sjáum þetta rosalega mikið í baráttu jábæði kennara, hjúkurnafræðinga, ljósmæðra. Geturðu, ég veit ekki alveg, ég ekki menin að svona beina spurningu, ég svona almennt að velta svona vöngum yfir þessu og bara eiginlega spói hvort þú getur haldið áfram að velta vöngum með mér, Já. Með okkur. Já, þetta eru mjög góða vangaveltur og þrátt vera félagsfræðin sé 200 ára gömul að og hafi stundað sko stéttagreiningu allan þann tíma að þá fóru þeir ekki að taka mark á konu fyrir en á 8. áratugnum í þegar kemur að stéttagreiningu. Það var yfirleitt bara konu var sett í sama stétt og eiginmaðurinn. En svona svo ég fari með þessa vangaveltu svona í eina átt að rétt eins og ég talaði um áðan að gagkynhneigðir hvítir kallar miðaldra helst finna kannski síður fyrir kynjamisrétti af augljósum ástæðum að þá þegar að vera að spyrja fólk á Íslandi út í hvort að sé stéttaskiptingu á Íslandi, hvort að fólk njóti jafnra tækifæra og svo framvegis að þá eru konur líklegri til að taka undir og þarna að segja já, ég sammála því að það njóta ekki allir, það hafi ekki allir jafna möguleika og svona gæti einmitt verið þá kannski að yfirfæra reynslu heim kvenna yfir á þetta vegna þess að við vitum að þarna þetta heilmikil skörun eins og til dæmis bara fyrst út að tala svo kallaða kvenna stéttir að ég held að 10 lægst launustu stéttinnar í Bandaríkjunum séu svo kallaðar kvenna stéttir og mikið af því eru sem sagt, önnunar störf og þetta er engin tilviljun og við þetta bara sjáum það í dag það sem að ég heyri úr verkalýðshreyfingunni í dag er að nú sem sagt komur að segja freistist atvinnurekendur til þess að ráða frekar kannski fólk frá Rúmeníu vegna þess að það ekki jafn upplýst réttindi sín og pólverjar skilur vegna þess að pólverjar búin að vera hérna lengur og hafa kannski stærra net sem geta að leita til ég meina hér erum við bara að fara að tala um þessa innan gæðslega andstæðu hagsmunni, hér erum við reyna að halda fólki þá óupplýstu réttindi sín og reyna til að halda niður í framleiðslu kostnaði og bara gegnum tíðina að þá hafa atvinnurekendur geta gengið harðar gegn konum heldur en köllum sko. Vegna sem ég meina verkalýðsstéttin verkalýðshreyfingin í gegnum tíðina hefur fyrst og fremst verið dóminuður af karlmönnum en þetta er verið að breyta síðustu 30, 40, 50 árum sko. Þá skulum við kannski svona að fara bráðlega að huga skiptingu kökunar. Þá ég að tala kökunar sem hún Evelyn að baka fyrir okkur. Það hérna ein spurning sem að, eða allavega eitthvað komment sem að ég veit að hún Sólveig Anna hérna formaður ætla að koma með. En ég ætla bara að taka fyrir líka þessa spurningu, ég meina sem skiptir miklu máli fyrir Eflingu. Vegna þess að við erum auðvitað með þessar einmitt stóru hérna svokölluðu kvenna stéttir, við erum hreingerninga, fólk og við erum með hérna umönnunar stéttirnar bæði á í leikskólunum og á hérna dvalarheimilum aldrara og þannig að þetta að sjálfsögum mjög hérna relevant mál. En hérna ef það ekki fleiri spurningar þá ætla ég bara taka þessa hér og svo bara ja einn þarna já. Leyfa þér að spyrja fyrst og svo líka getum við spjalla saman áfram óformlega hérna leið við borðum kökuna. Góði gestir, það gaman að vera hérna með ykkur. Ég hefði gjarnan viljað að sjá fleiri hérna á staðnum. En hérna, ég nefnilega úr þeirri stjætt sko sem á ekki að vera til.
Þannig er nefnilega með það að gamla fólki hérna eða sem þetta orðið úrelt, það á alls ekki að bara eiga sér stað að vera á staðnum sko, eða neinstaðar. Og þetta náttúrulega mjög sorglegt að sjá hvernig þetta lýðræðisríki, Ísland, sem er nú alltaf, hefur alltaf verið talað að væri yfir öllum hvað snertir lýðræði og gæði. En, nú skulum til að gera stutta sögu langa, eða langa sögu stutta, að þá verðum aðtúa það, hvernig voru Íslendingar til? Þá voru menn fyrir 1000 árum sem lögðu í það sem gátu ekki þola það að hafa yfir sér konungsvald sem að var orðið allt og sterkt. Og hvað gerðu þeir þá? Þá lögðu þeir á stað úti í heiminn og allan hingað til Íslands. En það var ekkert sko, þetta voru ekki neinir smákarlar þá heldur sko. Þetta voru bara stóri karlar sem þoldi ekki stærsta karlinn. Og þeir tóku með sér náttúrulega, það var sem, já ég veit ekki kalla stéttaskiptingu, þeir voru með þrælahald og annars slíkt sem að það var sem sagt stóð fyrir sínu og þeir nú gátu nota það. Og síðan, gegnum söguna, hvað séðu þá? Þá verða stórbændur á Íslandi sem að eiga allt, þeir eiga allt vinnufólkið, það eru vinnuhjúa sem skildagar og þetta er alls konar svona, og síðan kemur einokuna verslun á Íslandi og líka kirkjan á sínu tíma, kaþólska kirkjan, þegar hún var í tvennu lagi, Hólar og svo Skálholt, að þá átti Skálholt megnið af jörðum og öðru slíku. Þetta var alltaf verið haldið fyrir, sem sagt, þetta var alltaf verið einokun hérna á Íslandi. Og ekki fer hún lagast það. Ég er nú svo, var svo heppin þegar ég var nú í menntaskóla að þá hérna fannst mér nú mjög gott að vera þar og læriði þar og fór síðan upp í háskóla og var í hérna fór ég læknadeild, var nú að hætta þar vegna þess að þá voru engin lán og ekki neitt og ég átti bara móður sem að var ekki og ég gat ekki látið hana sjá fyrir mér. Nú, ég komst í ágæti starf fyrir því, ég var aðalgjald hér í hjá einu af stærstu fyrirtækjunum á Íslandi, svo lesa, ég, hérna, það nú eitthvað að bíla hjá mér, rattböndin, en sem sagt, mér gekk ágætlega þar og þá var ekki þessi skilyrði að eins og sem að sérði í blöðunum núna, að ef þú ætlar að fá þér eitthvað starf sem er eitthvað starf sem sko eitthvað varði í, þá stendur alltaf, já, þú eru að hafa háskólamentun í farteskinu, eitthvað sem er skilt því, sko. Nú, svo er þetta græki sjónamið sem er orðið til hér á Íslandi, það er allir að græja peninga, peningarnir eru fyrir öllu. Ég hef dvalið lengi og verið lengi nú Spáni, það er miklu rólegri að vera þar heldur en hérna. Og ef þið hafið horft á hérna hringrásina í sjónvarpinu núna áðan, eða fyrr hérna í dag, þá komu þeir einmitt inn á þetta og kona það er fullt af Íslendingum sem streymir þá gaf niðrittir af því að þetta er óþólandi þjóðfélag hérna orðið. Og af hverju eiga þessi menn, áður fyrr voru það stórbændur sem réðu öllu, nú er að vísu tóku við útgerðin við og það eru stórir útgerðarmenn sem að geta veitt sér hvað sem er og borga hvað sem er. Þetta er ekki réttlátt þjóðfélag. Það þarf að jafna þessu meira út og það er náttúrulega verður ekki gert öðruvísi heldur en með fólkinu sjálfu. Og hérna eldra fólkið, mér finnst það ekki nógu gott í þessu að standa saman vegna þess að pappið er að var í sjálfstæðisflokknum eða þessi var þarna og þá má ekki breyta neinu. En stöndum saman. Ég ætla kannski að þetta var nú kannski ekki beint spurning, þá ætla ég bara að fá að hérna, taka síðustu spurninguna og ég minni á að við getum haldið áfram spjalli hérna, yfir köku og kaffi bara núna eftir örfáar mínútur. Takk fyrir. Ég hérna, er bara með svona smá vangaveltu sem er samt líka spurning og bara vegna þess að hrunið barst hér í tal áðan og ég hef verið að velta hruninu mikið fyrir mér undanfarið og hef myndi verið að svona endur upplifa hérna svona annars vegar reiðina sem að ég vissulega fann til og líka hins vegar svona
þetta svona furðulega svona skemmtana gildi sem að hrunið hafði fyrir alþýðu fólk að sjá hérna fyrringuna grækina ruglið afhjúpast svona algjörlega það hérna það var mjög gaman að fá líka að í reiðinni og öllu því að hérna flissa það við flissuðum vissulega öll mjög mikið á þessum tíma en mér hefur þótt mjög undarlegt að af því að hruni var svo katastrófist og risavaxið hér á Íslandi og hafði svo trylltar afleiðingar í sambandi við bara niðurskurð, atvinnuleysi, fullt af fólki sem misti heimilin sín og svo framvegis og svo framvegis. Hversu lítil umfjöllun um hruni núna? Mér finnst þetta svo ótrúlega furðulegt. Hérna, ég verð bara ekkert sérstaklega vör við það að það sé einhver svona upprifjun eða svona einhver hérna, eitthvað endur lit í gangi. Og ég var að veltaði fyrir mér hvort það gæti einmitt ekki verið afleiðing af því hversu stjætt skipt íslensk samfélag að auðstéttin hefur hér bara svo gríðarlega völd yfir bara fjölmiðlum og í samfélaginu og almenningur og svona alþýðan svo undirsett að þrátt fyrir að hrunið hafi verið svona katastrófist fyrir alþýðufólk þá einhvern veginn virðist enginn hafa neitt svona sérstaklega mikinn áhuga á að fara í þessa upprifjun þannig að ég hef svona einmitt verið að pæla hvort að þarna sé ekki svona enn ein svona birtingamynd stéttskiptingarinnar á Íslandi að spilast út bara akkurat núna fyrir framan augun á okkur. Ertu kannski sammála þessu? Þetta bara mjög áleitin spurning og ég hef sjálfur velt þessu fyrir mér sko að við erum bara 10 árum frá hruninu. Ég er einmitt að fara að halda erindi á ráðstefni í HÍ núna eftir hvaða 2 vikur, hrunið þið munið. Og mér finnst þetta einmitt vera, mætti setja spurningamerki hérna á bakvið, sko, vegna þess að við virðist vera að fara að dansa í kringum gullkálfinn á mjög svipa lagaval núna og fyrir, hvað maður að segja, 12 árum, svo að, en auðvitað ræður eignarhald fjölmiðla dagskrárvaldinu, hvað er sett á dagskrá, en Og það ætti kannski ekki að endilega koma á óvart, ég meina það fjölmiðlar eru kannski of uppteknir við að selja mann einhvers konar lífstílsblöð þar sem þú veist ekki sko hvort að viðtali sé auglýsing eða viðtal, en mér, ég kannski eiginlega, ég veit ekki hvað ég segja, vonsviknar er bara með almenning, sem sagt, að við séum ekki kannski meira á tánum sjálf, sko, vegna þess að ég verð ekki sérstaklega var við það að þetta sé umræðan á samfélagsmiðlum eða fólk sé að senda inn lesendabréf eða að það sé að ræðum þetta skiluru í útvarpi sko og reyni ég nú að hlusta daldið vítt og breytt sko hvort það með rástu eða út á saga eða hvað það sko þannig að já veistu það kemur nú bara ekkert óvart einmitt að þetta sé að þetta væri ein birtingamyndin sko Hérna, já, takk fyrir það og hérna kannski maður kíkja og hlusti á erindið þitt, komi, þannig að hrunið þið munið. Já. En hérna, ég held að við förum bara að slúta í dag og hérna, ég mjög veist að við höfum bara að þakka Danna og Gumma með dynjandi lóðataki fyrir þeirra framlag. Og þakka ykkur líka þeim sem komu spurningar og það sérst komin kaka og kaffi hérna aftast í salinn og vonast bara til að sjá okkur sem flest bara eftir viku og svo bara áfram á sama tíma og sama stað alveg fram í desember.